Cilindro TESA T5 redondo, lo tengo abierto por las dos caras. Creo que es de Ben, me lo ha pasado Tome, no tiene llave. Bogotá de Levi, y ahí está, abierto por esta cara. Ganzúa del kit básico. El problema es que tiene bastante abocardado el bocallaves y se gira el tensor. No he encontrado uno que termine de adaptarse bien. Vamos a ver si así lo puedo sujetar. Nada, se gira. Vamos a ver. Podemos abrir para este lado. A ver si va mejor. Este tiene la punta de los pernos hecha polvo. Y ahí está abierto. Bueno, estos con tanto desgaste dan bastante más problemas que los nuevos. Hasta el próximo vídeo.